goarna na badia i, ala ni asi ni rohana na patarhon hita sahat tu ujung taon 2023. Ibana paboa ngolum sian hamagoan. Ibana mantumpalhon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Alani i, ro ma hita marsinggang tu jolona, marende ma hita sangap di Jahowa. ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga patar hangoluan i, jala nunga huida hami, jala nunga huhatindangkon hami, dohot hubaritahon hami tu hamu hangoluan saleleng ni lelengna, na nilambung ni Ama i hian, jala naung patar di hami. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, pujipujian, hasangapon dohot hamuliaon husomba rohanami, marningot silehonlehonmi na balga i tu hami, jolma na di pardangolan on, i ma Anakmu Jesus Kristus na sinurumi sian banua ginjang ala ni hami, gabe na dangol do Ibana jala na pogos, pola tubu Ibana di tano Betlehem, asa mamora hami. Sai rajai jala togutogu hami marhitehite Tondim, asa lam huida hami godang ni holong ni roham, na pinatar ni Anakmu, Jesus, Tuhan Jesus Kristus Siparua hami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parpunguanta borngin on, i ma patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na odomari ma ulahamuna sasiulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paledaan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paledaan i jala diparbadiai. I do sahatna. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tuhan Debata, saleleng taon 2023 on, hupangkilalahon hami do godang ni angka pangurupion na hujalo hami sian Ho di parngoluonnami sian bari. Alai, jotjot ndang huandahon hami pangurupionMi, jala hatop salpu hubaen hami sian nasa parningotannami angka pangurupionMi. Baliksa hungkup do simaromong dohot rohanami, laho mangurupi angka dongan na manaon pangarupaon, hageduhon dohot parniahapan. Ale Tuhan Debata, hataM na badia i mangajarhon hami asa pasangaphonnami Ho ro di saleleng ni lelengna. Alai, hupangkilalahon hami do na so masitutu dope hami pasangaphon Ho dohot patimbulhon hamuliaonMu. Gariada husegai hami do Ho hamuliaonMi, marhitehite na manegai tombak, sunge, tao, laut, dohot ahu-ahu angka jadijadian ni tanganMu na uli i. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tangihon hamu ma hata ni Debata turpuk di parpunguanta borngin on, i ma na tarsurat di buku 5 Musa, bindu 13, ayat 7 dohot ayat 8, tajaha ma marsingkasoring. Dung i dijou si Musa ma si Josua, jala ninna ma tu ibana di adopan ni sandok Israel: Pir ma tondim jala marsihohot, ai sahat ma anggo ho rap dohot bangso na masuk tu tano naung niuarihon ni Jahowa tu ompu nasida, naeng lehononna tu nasida, jala ho do mansagihonsa tu nasida bahen partangianna. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. ma hita mandok. Ahu porsea. Ahu porsea. Sunggul-sunggul di partangianganta borngin on. Annon patupaonta do acara tahun baru di keluarga. Udut ni muse marsogot patupaonta do parmingguon sahali masuk di jam 10 manogot. Songon i ma sunggul-sunggul di hurianta. Tuhanta ma na mamasu-masu saluhutna. Huria ni Tuhanta, sahat ma hita tu barita jujur taon pangulaon di hurianta na sataon on. Huparade hami beric on, ndang na laho masipailaan. Huparade hami on, ndang na mangorui habadiaon ni hasangapon ni huria. Husurathon hami on, ndang na laho menghakimi. Husurathon hami pe on, ndang na laho paomuhon semangat di hurianta. Alai harapan nami sebagai motivasi, selalu mau berevaluasi, motivasi tongtong ingkon olo paimbaruhon diri, paimbaruhon pelayanan, dohot pasadahon tahi holong ni haJesuson di tonga-tonga ni hurianta. Alani i amang, malas hamu ma hami saotik manjahahon beric na pinarade ni hurianta. Di tonga-tonga ni beric on nunga hupajojor hami sataon bolon pelayanan, goar ni minggu dohot godang ni halak na marminggu nunga huginthon hami disi, jala aha nama kegiatan mingguan jala pelaksana pelayanan nunga husurathon hami disi. 1 Romawi pendahuluan. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Roma pasal 11 ayat 36b. Terpujilah Allah Bapa Tuhan kita Yesus Kristus yang hari demi hari selama 365 hari dan minggu demi minggu selama 52 minggu dan bulan demi bulan selama 12 bulan dalam tahun 2023 ini, kita dapat mengakhiri tahun ini dalam persekutuan kita di rumah Tuhan yang kudus ini. Kita mensyukuri kuasa dan perbuatan Tuhan Allah yang sungguh nyata kita rasakan dan nyata kita hidupi dalam perjalanan hidup kita sehari-hari dan dalam hidup pelayanan gereja kita, HKBP Cakung, Resort Cakung, Distrik 8, DKI Jakarta. Tuhan yang Maha Kuasa dan Raja Gereja sungguh memperlihatkan kepada jemaat dan kepada gerejanya bersama kuasa kasih-Nya yang tak terhingga itu lewat semua bentuk kegiatan dan aktivitas kegerejaan yang berjalan dengan baik. Bapak Ibu, inilah kesadaran pengakuan yang sungguh disaksikan dalam perjalanan kegiatan pelayanan gereja kita selama tahun 2023 ini. Dua Romawi, pelayanan umum, pelayanan ibadah Minggu. Pelayanan ibadah Minggu tiga kali ibadah, yakni pukul 7, 9.30, dan 18.30 WIB, dari bulan Januari sampai dengan 25 Desember, berjalan dengan baik, yang dilayani pendeta dan 27 orang sintua gereja kita. Hilangnya ancaman wabah COVID-19 lebih mempermudah semua aktivitas pelayanan gereja. Namun demikian, kita tetap waspada, melakukan pengecekan suhu, membersihkan sebelum memasuki rumah ibadah atau gereja. Semangat dan kerajinan semua penatua maju terus, dan hal ini terlihat dalam kehadiran sermon parhalado mencapai 80 hingga 90%. Saut do na i na parmisi. Persiapan dalam sermon parhalado dan menentukan pelayanan ibadah selalu dilakukan. Hal ini sungguh patut dukungan doa semua warga jemaat agar semakin hebat kesungguhan parhalado untuk sermon dan belajar bersama dengan firman Tuhan dan mempergumulkannya. Bapak Ibu, hamu angka amang inang, nga huitung hami, ida hamu ma isi goar ni Minggu, jala jumlah na hadir, jumlah na hadir kebaktian pagi, siang dohot sore nunga hugurithon hami. Alai mangalangka ma hita tu halaman 12. Harotas na hita i do bahenon hami, ndang boto, ndang disirate, na gelombang kedua, na gelombang pertama ris do fotokopi hami godangna. Mangalangka ma hita tu halaman 12. Amang inang, torop ni parminggu sataon HKBP Cakung 36.807 halak. 36.807 halak na marsomba di tonga-tonga ni hurianta, na marminggu di hurianta HKBP Cakung. 12 WIB ni hurianta, jala nunga padalanhon partangiangan hombar tu komitmen ni rapot huria naung tarapothon. Rapot ni huria, rapot ni angka raja, rapot ni angka na sangap, sitongka ma i gabe sai mulak-ulak tu pudi patupaon. Alani ma amang, hujahahon hami. WIB Nazaret 17 hali ma sataon, WIB Betlehem 19 hali ma sataon partangiangan, WIB Epesus sia hali sataon partangiangan, WIB Sarpat 17 hali partangiangan, WIB Galatia 35 hali partangiangan, WIB Pilippi 13 hali partangiangan, WIB Kolose ualu hali partangiangan, WIB Jeriko pitu hali partangiangan, Emaus kosong hali partangiangan, Sikem kosong hali partangiangan, diaspora, perbaikan diaspora lima hali partangiangan sataon, WIB Kana ualu hali partangiangan sataon. Partangiangan WIB. Partangiangan WIB di lingkungan ni hurianta mardalan do denggan. na 10 buik i. Alani i atik ma tapagogo, tapagomos tangiang elek-elekta tu Debata. Anggiat diungkapi roha ni ruas ni huria rade manjalo partangiangan i. Nang pe jabu na mangontrak hamu ruas ni huria, ringkot do pasu-pasu ni Debata di hamu di rumah kontrakan i. Asa anggiat marhite hata dohot gogo ni Debata na binoan di tingki partangiangan i, gabe pasu-pasu hagogoon ni hata i ni Tuhanta di hamu mardalan di sataon on. Patoluhon, partangiangan parhalado rap dohot keluarga. Mardalan do partangiangan parhalado rap dohot keluarga di hurianta HKBP Cakung. Dipatupa ma i sahali sabulan. Pangkirimon di ulaon partangiangan parhalado rap dohot keluarga i, i ma untuk membangun keeratan persekutuan antar keluarga parhalado dan untuk saling mengenal dan saling memahami. Setiap minggu pertama awal bulan, partangiangan yang bertempat di gedung sekolah minggu. Adapun jumlah parhalado 28 kurang satu pensiun menjadi 27 orang sintua. Jumlah parhalado adalah 30 orang dikali dua, yaitu suami istri, menjadi 60 orang. Akan tetapi belum semuanya parhalado HKBP Cakung yang meminati kerinduan kebersamaan ini. Belum semuanya tertarik kesatuan, keutuhan keluarga parhalado. Bapak, Ibu, Saudara, manjalo tangiang ma hami sian hamu ruas ni huria. Anggiat olo hami sada hibur arah-arahan laho melayani di huria ni Tuhan Jesus on. Paopathon, sermon kategorial. Jumlah kategorial di hurianta HKBP lima kategorial. I ma ina, ama, remaja naposo bulung, sekolah minggu, dohot lansia. Di bawah oleh naungan Dewan Koinonia. Yang belum berjalan sermonnya kategorial, sermon ni kategorial na so mardalan, i ma sermon ni ama, remaja naposo bulung, angka amang, angka inang. Alani i tatangiangkon ma angka dewan-dewan nang angka parhalado partohonan, olo marsiadu gabe parmahan tu tonga-tonga ni kategorial on. Lima, pangajaran sidi reguler. Pelayanan dalam bentuk pengajaran anak sidi reguler tetap do. Angkatan Juni 2022 sahat tu Juni 2023, nunga be tatahbishon gabe anak malua. Jala ihut ma muse angkatan Agustus 2023 sahat tu Agustus 2024 annon. Sidi reguler ini diajari dua halak pandita. Jala dua hali marguru, ari Sabtu botarina dohot Minggu botarina. Bapak, Ibu, Saudara, mari kita bawa kategorial ini, parguru malua on, tu bagasan goar ni Debata. Anggiat diloas hami hite-hite laho manogunogu haporseaonna, asa boi nasida muse gabe generasi ni hakristenon na mardebatahon Debata jala na satia marTuhan Jesus. Na paonomhon, perjamuan kudus. Pelayanan perjamuan kudus dilakukan dua kali satu tahun di gereja kita, yakni Jumat Agung dan Hari Natal 25 Desember. Puji Tuhan, hamu angka dongan, terima kasih buat semua anggota jemaat yang selalu mau merindukan dan mengikuti acara perjamuan kudus. Sebagaimana pesan Tuhan Yesus kepada murid-murid-Nya dan kepada orang-orang percaya. Perjamuan kudus adalah kebenaran firman Tuhan. Pelaksanaan perjamuan kudus di hari Natal 25 Desember, di tiga kali ibadah Minggu, mengalami jumlah peningkatan yang mau mengikuti perjamuan kudus. Tarpuji ma Debata, martamba ma haluaon di tonga-tonga ni ruas hurian. Yang ketujuh, pelayanan dewan, koinonia, dan seksi. Keputusan rapat parhalado tentang program dan anggaran HKBP Cakung tahun 2023 telah menetapkan pelaksanaan semua kegiatan yang disusun oleh dewan dan seksinya. Jumlah item program dewan, koinonia, dan seksinya, yakni anak sekolah minggu yang mengikuti kegiatan dan perlombaan tingkat distrik dan resort, kunjungan inang yang sekaligus pelayanan sosial ke gereja yang lain, dan Paskah dan parheheon remaja naposo bulung dan ama, dan juga memenangkan beberapa kegiatan pertandingan tingkat distrik dan tingkat resort. Alani i huria ni Tuhanta, tapajongjong tangiangta tongtong tu Allah on, mandorong semangat nasida marhuria dohot semangat nasida mar-HKBP. Sangat dibutuhkan pelayanan yang serius tu tonga-tonga ni pelayanan koinonia dohot seksi na on. Paualuhon, pelayanan dewan marhuria. Pelayanan dewan marhuria masih dan tetap ada dan berjalan di gereja kita. Mereka selalu berusaha dan berjuang membangun kerja sama dan peningkatan pelayanan gereja di bidang IT, infokus, dan pengawasan CCTV. Gereja kita harus didukung pelayanan teknologi yang maju. Jadi, Bapak Ibu, gereja kita lewat parhalado telah berdiskusi tentang peningkatan pelayanan media, IT, dan peningkatan gelombang sinyal yang dibutuhkan agar harapan gereja kita, semua aras pelayanan bisa terpublikasi kepada seluruh jemaat dan masyarakat luas. Pelayanan yang bertransformasi di era digital semakin kita hidupkan dan galakkan. Juga dalam hal pelayanan musik gerejawi di ibadah Minggu pagi, Minggu siang, dan Minggu sore. Tentu dalam hal ini masih banyak yang perlu diperbaiki dan ditertibkan dan diselaraskan agar ibadah yang teduh tercapai. Kita sebagai gereja sangat mendorong semangat musik ibadah demi kemuliaan Tuhan. Juga dalam hal paduan suara pujian dalam nyanyian ibadah lewat song leader masih perlu dalam perhatian kita, dan sekaligus pemerataan potensi menjadi song leader dari setiap week dari warga gereja kita. Padahal ini doa dan keikhlasan sangatlah mendukung pelayanan di Dewan Marturia ini. Pasiahon, pelayanan Dewan Diakonia. Kita patut bersyukur kepada Tuhan Yesus, Raja Gereja, di mana gereja kita tetap eksis dan semangat menerjemahkan kasih anugerah Tuhan yang menyentuh kehidupan jemaat atau warga gereja kita. Dari beberapa item program Dewan Diakonia berjalan dengan baik, yang paling menonjol dan merakyat dari kedewanan ini adalah aksi sosial ke jemaat yang sakit dan yang meninggal dunia, melakukan penghiburan dan bahkan menghantarkan perjamuan kudus kepada jemaat yang sakit menahun dirawat di rumah, mengunjungi ruas yang sakit, diwartakan dan dibawa selalu dalam doa syafaat setiap hari Minggu. Juga bidang kemasyarakatan berjalan dengan baik, termasuk termasuk soal penertiban parkir dalam setiap ada kegiatan kegerejaan kita di tempat ini. Dan tidak kalah lagi perhatian pada pendidikan. Gereja kita memberi donasi kepada anak jemaat kita yang berprestasi, anak yatim piatu, janda dan duda, dan lain sebagainya. Mari terus berdoa untuk semua pelayanan di tengah gereja kita. Biarlah Tuhan semakin dibesarkan di tengah gereja kita. 10, pembangunan atau renovasi rumah dinas. Setelah berjalannya agenda mutasi pelayanan di HKBP Cakung, Resort Cakung, perhatian yang pertama adalah soal keadaan rumah dinas gereja, bukan rumah pendeta, Bapak Ibu, bukan rumah pendeta. Ndang jabu ni pandita i, tetap atur i. Alai rumah dinas ni hurianta, arta ni HKBP Cakung i. Rumah dinas yang sungguh harus dikerjakan dan dilaksanakan perbaikan dan renovasi. Puji Tuhan, hamu angka dongan, nunga singgung be jabu dinas ni huria i, jala nunga taboboti, nunga tahalashon. Sai sorang ma manang ise pandita mangingani jabu i. Nang pe di mulana i, awalna i maol na beda motivasi laho mambangun jabu i. Alai ndang diloas Debata, mabola parhalado holan ala manangani rumah dinas i. Marsangap ma Debata, sada do saluhutna tarpatupa do di luar ni angka perhitungan sian tonga-tonga. Pasampulu sada, perbaikan-perbaikan. Masih tetap berjalan segala perbaikan-perbaikan di lingkungan dan di dalam gereja kita. Pihak Marangtaon terus mengupayakan hal ini. Penambahan daya listrik gereja dan memperbaiki kabel menjadi kabel yang baru untuk menjaga kenyamanan dan ketentraman aktivitas pelayanan di gereja kita. 12, pesta-pesta. Gereja sebagai gereja yang hidup terus melakukan kegiatan-kegiatan pesta tahunan sebagaimana yang ditetapkan oleh kalender pelayanan gereja kita, dan juga pesta untuk menunjang anggaran dan pelayanan. Para majelis dan kerja sama dengan warganya, bekerja sama demi keberhasilan pelaksanaan pelayanan. Puji Tuhan, Bapak Ibu, pesta gotilon, pesta huria, pesta ulang tahun berjalan dengan luar biasa. Terbukti hamu angka dongan, tapatupa do pestanta di so marpingkir, jala data na tacatat hadir do ruasta 1.200 halak. Nang pe adong pelayanan na humurang di soal indahan na mangan i, boha baenon, sai marpamuati ma rohanta. Muse-muse boi lam tapature. I do haluar hata ni sopo i, martua ma na mangan, martuaan ma na so mangan dope, i ma waktu i. Hamu angka dongan, tarida do luar biasa keyakinan marhite-hite ulaon i. Tuk do gogo dohot asi roha ni Debata dipatuk di HKBP Cakung on. Bolas do boi mandungdung na tasangkapi laho mangurupi sude pelayanan anggaran operasional di hurianta. Ai ndang na minus hurianta di akhir tahun on. Alai mauliate Tuhan Jesus, ndang diloas Cakung on maila di halumpang. Pasampulu toluhon, tahun gerejawi. HKBP lewat Sinode Godang HKBP memutuskan tahun ini adalah tahun sentralisasi keuangan dan tahun ekumenis. HKBP telah menetapkan keadilan kesejahteraan manang parbalanjoon ke semua pendeta se-HKBP lewat sentralisasi keuangan HKBP. Dan ini hal yang baru di HKBP. Setelah jumlah pendeta di HKBP mencapai 3.000, saat itulah HKBP berhasil memperjuangkan penetapan sentralisasi keuangan di HKBP. Artinya, HKBP lah lewat kantor pusat sentralisasi memberi balanjo ke semua pendeta, memberi balanjo, ndang hata gaji hupake hami amang, memberi balanjo ke semua pendeta. Untuk menunjang keberhasilan sentralisasi ini, HKBP, baik tingkat pusat dan distrik, dalam bulan Agustus sampai dengan Desember, terus melakukan penjemaatan, pelatihan, dan pemberdayaan tentang sentralisasi. Jadi, dana yang dibutuhkan untuk sentralisasi adalah semua yang namanya pelean, semua yang namanya pelean masuk sentralisasi 55 persen. Wajib setor ke sentralisasi atau ke kantor pusat. Semua bendahara, sekretaris di setiap huria, resort dan distrik sudah mendapatkan pembinaan dan pelatihan agar dapat memahami makna dan fungsi peranan sentralisasi dan juga memahami mekanisme-mekanisme yang dipergunakan oleh sentralisasi HKBP. Sentralisasi justru membuka setiap gereja yang di Pagaran akan dilayani oleh pendeta penuh waktu. Setiap gereja dilayakkan, dipimpin oleh seorang pendeta. Misalnya, satu resort lima pagarannya, yang lima pagaran itu telah dilayani lima pendeta, Bapak, Ibu, Saudara. Inilah gambaran sentralisasi HKBP dan kesetaraan balanjo seluruh pendeta HKBP. Ke masa depan, HKBP tidak lagi Pulau Jawa menjadi rebutan pelayanan pendeta HKBP. Tuhanlah yang memberkati HKBP dan jemaatnya. Pa-14 on, parar taon. Pinuji ma Tuhan Jesus, Raja ni huria, Raja na mora situtu, na manumpahi nasa na porlu di tonga-tonga ni huriana. Pangaramotion nasa di arta manang di ugasan ni huria na niramotan di dalan perbendaharaan manang parar taon. Sude nasa ugasan ni huria na tamba di bagasan taon on nunga tercatat. Jala pasahaton ma tingki tu parar taon manjahahon naung sinuratan nasida jala naung dikoreksi nasida. Idia ingananna jala aha goar ni angka artanta i. Pinasahat ma tingki. Suang songon i ma nang tu parhepengon ni hurianta. Pasahaton do tu bendaharanta patorangkon keadaan ni parhepengonta. Na hurang lobi di angka pelayanannami na sataon bolon on. 10 jari-jari amang inang huria ni Tuhanta, pa-11-na simanjujung. Ro hami tu tonga-tonga ni ruas ni huria daging ni pamata ni Jesus. Marsomba mangelek masipadame-damean ma hita saluhutna. Alani pinasahat ma tu hamu parar taonnami manjahahon angka ugasan ni hurianta. Horas ma di hita saluhutna. On ma arta ni hurianta manang inventaris ni hurianta na tamba di bagasan na sataon bolon on. Na parjolo 50 boa gelas dohot tutupna, i ma laho pangkeon ni parhalado ni hurianta. Na paduahon dua boa gelas na balga dohot tutupna khusus tu panditanta Amang Uluan dohot pandita fungsional. Na patoluhon Satu buah jam dinding merek Seiko Jumbo. Na paopathon, horalan hami ma i, disi tartulis dua lusin bolam lampu merek Philips, ongko sabotolna, satu buah lemari penyimpanan alat-alat seksi kesehatan. Na palimahon, penambahan kuota wifi sian 50 Mbps gabe 150 Mbps. Na paonomhon, satu unit AC merek Panasonic 2 PK, i ma di konsistori ni hurianta. Na papituhon, satu unit AC merek Panasonic 2 PK, i ma di gedung sekolah minggu. Na paualuhon, satu unit laptop untuk sekolah minggu. Na pasiahon, satu set sapo pemberian punguan ama. Na pasampuluhon, satu unit mikrofon. 11-hon, satu unit kipas angin di kantor. Na pasampuluduahon, satu buah magicom di kantor. Na pasampulutoluhon, satu unit speaker aktif sumbangan ni naposo. Na pasampuluopathon, satu unit wireless sumbangan ni naposo. 15, dua unit mic sumbangan dari naposo. 16, onom unit AC 2 PK merek Panasonic na pinasahat ni ama ni hurianta, i ma nuaeng na adong di aula ni hurianta. Na pasampulupituhon muse, dituhor hurianta do tolu tabung apar ukuran 6 kilogram. Na parjolo di aula ma i sada, na paduahon di bagasan gerejanta on sada, na patoluhon di konsistori. Na pasampuluualuhon, penambahan daya listrik aula dari 10.600 watt menjadi 33.000 watt. Nomor 19-hon, pemasangan tolu tiang lampu penerangan halaman gereja, sumbangan dari Departemen Pekerjaan Umum DKI Jakarta. Na padua-puluhon, satu unit speaker biasa merek Polytron na nisumbangkon ni amanta keluarga ni Panjaitan boru Sirait. Na padua-puluh-sadahon, satu unit kamera untuk memperlancar kebutuhan ni multimedia ni hurianta. Na padua-puluh-duahon, satu unit mesin pompa air merek Honda na nisumbangkon ni amanta keluarga M. Sagala boru Tumanggor. Na padua-puluh-toluhon, satu buah lemari penyimpanan barang-barang sekolah minggu. Na padua-puluh-opathon, satu unit dispenser. Goar-goar ni inventaris manang barang ni hurianta na di bagas ni hurianta na di Bulakebang. Na parjolo, dua unit exhaust. Na paduahon, satu unit kipas angin. Na patoluhon, satu set tempat tidur. Na paopathon, satu buah kasur. Na palimahon, satu buah lemari pakaian jumbo. Na paonomhon, satu buah lemari pakaian standar. Na papituhon, satu unit jemuran pakaian stainless. Renovasi rumah dinas huria selesai di bulan November dan acara pemasukan rumah dinas tapatupa do i na di ari Senin tanggal 18 Desember 2023, jala songon i ma di hamu amanami dohot inanami, angka arta ni hurianta manang inventaris ni hurianta na tamba di bagasan na sataon bolon on. Tuhanta ma na mamasumasu hita. Mauliate. Syalom amang inang. Horas ma Molo semangat hita amang inang ate. Jadi di bagasan tingki on hupaandar hami ma di tongatonganta laporan parhepengon ni hurianta di taon 2023 on. Saldo awal huria per tanggal 31 Desember taon 2022, na parjolo huria 140.901.317 rupiah. Dana sosial di hurianta 116.356.201 rupiah. Gedung aula di gerejanta 40.398.339 rupiah. Pungu ma sude hepeng ni hurianta di taon 2022 per 31 Desember, 315.353.907 rupiah. Na masuk amang inang di taon on, mulai ma i sian tanggal 31 Desember taon 2022 sahat tu tanggal 31 Desember taon 2023. Na parjolo pemasukan huria godangna 963.306.503 rupiah. Sentralisasi 497.313.575 rupiah. Dana sosial huria 326.102.500 rupiah. Gedung aula, perawatan gedung 11.500 rupiah. Pemasukan gedung aulanta godangna 41 juta rupiah. Di umum godangna 70.079.350 rupiah. Bunga bank 2.437.876 rupiah. Pungu ma sude na masuk di hurianta mulai tanggal 31 Desember 2022 sahat tu tanggal 31 Desember 2023, pungu ma sude 2.042.900 rupiah. Na haruar ma amang di bagasan sataon on, mulai ma i sian tanggal 31 Desember taon 2022 sahat tu tanggal 31 Desember taon 2023. Na parjolo, pengeluaran ni hurianta 889.733.000 490 rupiah. Sentralisasi naung takirim tu pusat godangna 476.520.825 rupiah. Dana sosial huria na haruar di bagasan sataon on godangna 359.999.600 rupiah. Perawatan gedung godangna 89.584.271 rupiah. Aula 89.687.073 rupiah. Di umum amang inang, kaluar ma 87.777.073 rupiah. Ni bukunta Bank BRI godangna 583.872 rupiah. Jadi amang inang, marsaldo ma hurianta per 31 Desember taon 2023, huria godangna 216.328.334 rupiah. Dana sosial hurianta marsaldo ma 82.459.101 rupiah. Perawatan gedung marsaldo ma 53.127.229 rupiah. Aula minus 8.288.734 rupiah. Pungu ma sude parhepengonta, hepeng saldo huria, sentralisasi dana sosial, perawatan gedung dohot aula, godangna 364.418.680 rupiah. Amang inang, porlu do patorangon nami basa minus aula, nangkaning na di gedung aulanta menjadi tiga pada pesta kendala selama ini, kalau nggak salah saya sama iterasinya sekitar 42 juta untuk penambahan di sana ke aula hurianta. Jadi nga boi pe disi marpesta denggan, ndang adong be kendala. Jadi amang inang, total ma modal kami sahali nai hurianta 216.328.334 rupiah. Dana sosial 82.459.101 rupiah. Perawatan gedung 53.127.229 rupiah. Aula nangkaning minus 8.282.734 rupiah. Totalna amang inang 364.418.680 rupiah. Terdiri atas di rekening BRI Cakung dengan nomor rekening 0259814696. Godangna di rekening ni huria 330.327.350 rupiah. Kas kecil bendahara pada saat on 28.091.730 rupiah. Kas kecil dana sosial huria 5 juta rupiah. Kas kecil sekretaris huria godangna 1 juta rupiah. Godang ma nangkaning jumlahna gabe tetap i ma 364.419.080 rupiah. Songon i ma amang na boi hupaandar hami laporan keuangan ni hurianta di bagasan ujung taon on, dipatupa hami do di bagasan borngin on secara akumulasi. Secara akumulasi. Alai molo tung adong na naeng mamereng angka parhepengon ni huria secara transparansi, baik secara mingguan, bulanan, rade do hami amang, tertera do sude dison, sadia ma angka na masuk seminggu, per bulan, bahkan per tahun. Jadi akumulasi hami ma amang di bagasan borngin on pemasukan per tahun. Adong do sude datana dison amang, per minggu, per bulan, dipatupa hami do dison sude. Jadi songon i ma amang na boi hupasahat hami parhepengon ni hurianta di bagasan tingki on, dohonon nami do amang inang, molo tung adong angka na hurang. Hami sebagai manusia tidak sempurna, ada kekurangan. Alana mansai borat do hepeng on. Hepeng on, olo koreksi, bila ada yang mau dikoreksi, silakan bertemu dengan saya dan juga parataon. Ada yang kurang pas, tapature-ture hepeng ni hurianta tu dengganna. I ma songon pangidoan nami. Songon i ma amang na boi hupasahat. Dipatupa Siregar, Jemaat, Amang Pendeta Morgan Pardede, Sarjana Huria, Amang Sintua S. Nainggolan. Jala laporan keuangan Amang David Panjaitan, tertanda tangan. Badan Audita, Amang Songon i ma amang inang, dongan nang songon i angka pinaribot, anggi niba, naposo bulung, na boi hupasahat hami laporan keunganta di hurianta. Sai dipasupasu Tuhanta ma sude hita saluhutna na mangalehon roha. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas ma di hita amang inang. Huria ni Tuhanta, na parpudi ma sian hami, i ma soal data statistik jemaat ni hurianta Cakung. Tahun 2021 tercatat jumlah ni jiwa 704 halak sian 1000 KK. Alai data na tapapungu 2023, jumlah jiwa HKBP Cakung 3770 halak, jumlah KK 1074. Jumlah KK 1074. Amang inang, ndang sempurna dope data on, torus dope hami ingkon berusaha sadenggan ni dengganna laho mandata angka ruas di hurianta. Alana nga hampir 2 taon au dison, godang angka na tardapot angka amang. Ia tingki laho manjalo bagian mullop dari ruas ni huria. Alai tingki mangido tanggung jawab, ndang binoto tu dia mangungkor manang manyelam. Alani i patangkason nari ma muse soal angka datanta. Unang adong be. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki oleh Tuhan Allah. Dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Itulah wujud dari rasa syukur kita dalam Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tuhanta mangaramoti angka teate nang pingkiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata ojahan ni parsaoranta laho mengakhiri taon 2023, huhut manomu-nomu taon na imbaru, ndang pola piga jom nai na naeng tatomu. I ma hata ni Debata na tarsurat dibuat sian buku Padan na Imbaru, i ma buku Heber bindu 13. Hata ni Debata sian Heber bindu 13 ayat 20 sahat 21, songon on ma hatana. Alai Debata sipardame i, na manogihon sian angka na mate, siparmahan bolon ni angka birubiru i, marhitehite udan ni badan sisalelenglelengna i, i ma Tuhanta Jesus. Ibana ma patauhon hamu di nasa ulaon na denggan, mangulahon lomo dipatupa do di bagasan hamu na tau lomo ni rohana, marhitehite Jesus Kristus. Di Ibana ma hasangapon i ro di salelenglelengna. Di Ibana ma hasangapon i ro di salelenglelengna. I ma ianggo sahat. Amang inang, hata ni Debata paborhathon ruasna. Hata ni Debata paborhathon huria dohot ruasna. Laho mangalpuhon taon 2023, laho manjalo taon na imbaru na so taboto dope bentuk dohot warnana. Nang pe adong dipatujolo angka peramal-peramal mangida dohot mampositifhon angka gombaran di taon 2004. Alai hata ni Debata na jadi hasintongan ni haporseaon na diajarhon ni huria rasirasa sasadari on, na mangungkap tu tongatonganta sada halilion ni hadebataon, laho paposhon rohamuna manadingkon taon 2023 laho manjalo taon 2004. Nang pe godang dope na so jelas nuaeng tajalo pasupasu parbue di angka tangiang di taon 2023, unang ragu hita gabe halak Kristen manomu taon na imbaru taon 2004. Adong na arga amang, dia ma Jesus Kristus, i do dilehon Debata na gabe hatauon di hajolmaon. Molo bahasa Indonesia, buku terjemahanna, Yesuslah Allah memperlengkapi setiap orang yang percaya. Lapatanna, hadir do Debata amang marhite Jesus. Jesus do diparo Debata sian banua ginjang menjadi perlengkapan hidup di ngolu ni hajolmaon. Tabayangkon jo nuaeng na badia parasi roha na sumurung gabe patauhon hamu. Laho patauhon. Boasa ingkon patauhononna hamu? Boasa ingkon harus diperlengkapi, Bapak Ibu? Godang nai na so sempurna tahobasi. Godang nai cita-cita harapan na gantung. Godang nai nuaeng na naeng sihobasan situjuon. Godang nai na denggan di sonari na so pola denggan tu taon i. Alai ingkon harus diperjuangkan yang terbaik tu taon i. Dipaboa Debata ma tu hamu Jesus. Mudar ni Jesus i do na gumogo annon memperlengkapi ngolumuna. Amen. Jadi unang ragu be hamu, unang mabiar be hamu. Walau baen Pak Pendeta, usaha saya hancur tahun ini, jangan takut dan jangan khawatir. Dia akan hadir memperlengkapi hidupmu, menata kembali apa yang perlu di dalam kehidupan kita, yang menjadi Patau, artinya Jesus menyediakan apa pun yang diperlukan untuk dapat melakukan tugas yang diberikan oleh Tuhan. Tugas kekristenan adalah selalu memberitakan holong dohot mempraktikkan serep ni roha. Bereng hamu ma, haru mambahen na denggan ho na buni. Mambahen na denggan ho na buni do ho, holan hata do ho. Holan mambahen na denggan, taruti barita ni ulaon do hamu. Maol do mambahen na denggan, daong na mura. Tetapi kebenaran firman hari ini, kita marjanji do Debata di taon 2023, laho pataruhon hamu tu taon 2004, unang mabiar, Yesus menjadi kelengkapan kehidupan bagi kita. Amin. Termasuk gereja HKBP Cakung. Termasuk gereja HKBP Cakung yang selama ini berkata, "Ndang pogos ruas nami, ndang pogos ruas nami." Ternyata, Bapak Ibu, na mora do hape Tuhanta. Hita do na hurang pede, percaya diri, mangkaporseai Ibana, sadari on. Ala ndang mangan jagal ari Senin, itu baru mutung ari Selasa, ari Rabu mandele, ari Minggu pindah huria. Bapak Ibu, dilehon Debata do Jesus na margoar na badia i gabe hatauon, patauhon ho annon amang inang, alani jangan menyerah tulang, jangan menyerah nantulang, jangan menyerah amang inang, songon ruas ni huria hamu. Jangan menyerah. Portibi on ndang sabalga ni tolor ni bibi, daong. Bidang do portibi on dipaojak Debata. Inganan ni hangoluan ni angka na porsea. Manang ise na marsihohot martuhanhon Tuhan Jesus Tuhanta, taruli pasupasu, taruli angka, taruli solusi yang terbaik ketika berhadapan dengan masalah dan persoalan. Ai hasintongan do Jesus. Hatigoran do i, bangga hamu angka dongan. Haduaon, haru dosa do disintak Jesus. Jadi dosa do dibombon Tuhanta i. Ba ndang angka pasupasu na dilehonna. Apakah saksi au? Holan haburjuon ni haporseaonta manang. Jadi unang ragu hamu, nang pe ndang adong gelombang layar. Unang marungut-ungut hita, nang pe ndang adong anggur merah. Air putih, tabayangkon pe anggur merah, amin. Buku Ende 730 mandok. Sai patau ma ni Tuhan, saut holongmu tu dongan i. Sungkun-sungkun sian ende on. Amang, i do bamu, ise do donganmu? Ise do raja ni donganmu? Na holan mangurupi ho i do? Na holan mangalehon sumbangan i do? Ise do donganmu? Sadar manang so sadar, Bapak Ibu Saudara, apalagi angka natoras, ingot. Gellengmu na i jabu i, i do parjolo donganmu, nang pe anakmu. Sungkun-sungkun, piga hali ma gelleng ditangiang ho? Tangiang mulut lonong do on, ba tingki jagal martangiang hita. Lompit tangan, hatop. Alai ala balanca do, ro i pake mata tujuan kita sayang pergi songon i do. Apa itu? Nangkin Ende 730, begitu indah nuaeng mangajari hakristenonta, mangajari hajolmaonmu, asa tarida hita jolma Kristen yang berkualitas, beriman kepada Yesus, yang selalu merindukan, sai patau diringku ale Tuhan, pamatang hinaulimi. Dia do hinaulimi. Haburjuon maribadah, haburjuon martangiang, hahormaton marnatua-tua. Ingkon tangis do hita sasintongna horong ni natoras melihat perilaku anakkonta di jaman on. Ingkon tangis ate-ate. Kenapa? Bentuk mereka memahami kebaikan di zaman kita jauh berbeda, Bapak Ibu, jauh berbeda. Kebaikan di zaman orang tua, ketaatan adalah kalau mandi, ya Allah, Bapak. Ai nasida daong. Sambil mangkatai, sambil tangan Godang tanggung jawab panggilan luhur dipasahat Jesus tu tonga-tonga ni huria yang harus terus berjalan dan harus diperjuangkan tanpa mengenal batas waktu. Selama masih napas di kandung badan, hamu angka dongan, harus selalu memprioritaskan, pajulohon, patujulohon lomo ni roha ni Debata. Di angka pargabus janji ni Debata. Hata Debata mandok, sai jumolo ma lobi hamu harajaon ni Debata dohot i. Alai godang do lagu hita dison. Hubaen contoh, nama jo hamu, hubaen barang sidok hubaen contoh. Jadi mulai dari SMA manjalo S2. Alai dua dalam proses baru, dua malam baru. Nah, mesti bahasa lagi awal terus. Contoh, Bapak Ibu. Alai bahkan kita tidak sadar, kita diselamatkan oleh darah Yesus. Ketika kita diselamatkan, yang behon tanggung jawab tu tonga-tonga. Tuhan, dia bertanggung jawab ketaatan dohot kesetiaan menghapusi. Sejarah Alkitab mencatat, ketika Israel tidak setia beriman kepada Tuhan, mereka hancur berserak bona taban. Adong nasida di Asyur, adong nasida di Babel, adong nasida di Palestina, adong nasida tu Kanaan. Marserak pomparan Israel i, alani na so setia mardebata tu Debata. Dung pe tong ihilala nasida i, porsuk ni boru i, Tuhan, Tuhan. Alani hatopna na diboto mandok, Tuhanku, Tuhanku, ninna muse. Hamu angka dongan. Unang sampe songon i. Ala boha, dibuka Debata do yang terbaik di bagasan ngolunta. Paboa, meyakinkan hamu, meyakinkan kita. Kita adalah umat, bangsa pilihan yang pasti akan diberi cita-cita yang luar biasa, dapat menikmati janji haluaon ni Debata, i ma las ni roha. Hagaleon ni roha, i do na umbuli angka mangan. Jari roha on. Las roha pe gogo ni botohonmu, tubu atletikmu. Kalau memang ndang dame roham, maroha do i angka mangan. Kenapa harus damai hati? Karena manusia sehingga berdengan Allah, dia layak kediaman Allah. Manusia layak kediaman Allah di dalam hati manusia. Tontu marhite haporseaon ni Jesus, dukungan Roh Kudus, hati kita menjadi kediaman ni Tuhan Jesus untuk mempraktekkan kehendak Tuhan. Jadi bada, mardame ma hita di atas di, manang dia ma, tatangiangkon ma rohanta. Tuhan, mardame ma, ulos sipil, nantoari sada hupake lain di hita ma. Tuhan, mardame ma dohot bapakku, gabe nantoari sada. Tuhan, mardame ma dohot tandingku, dengke-dengke hayu nantoari sada. Mardame ma hita. Asa di hita janji ni Debata on, asa lengkap sempurna perjalanan kehidupan kita, mencapai semua harapan, cita-cita, dohot hatuaon las ni roha naung dibagabaga Tuhan i di hita. Asa boha, asa marlapatan, asa marlapatan do hakristenonta, marlapatan parhuriaonta, marlapatan hajolmaonta, gabe jolma na marguna, na marpangguehon lomo ni roha ni Debata. Ala i do kualitas hadebataon ni Debata. Amin. Martangiang. Mauliate, mauliate ale Tuhan, barita na uli, hataM memotivasi, papos rohanami, membangun kepercayaan diri nami kembali. Asa gomos marsimbo hami, martuhanhon Tuhan Jesus Tuhannami. Ibana do Tuhan ni haluaon, parmahap ngolu, silehon las ni roha, na tutu situtu. Na gabe ngolunami hapataran ni holong di parsaoran na saleleng mandege hamu. Mauliate Tuhan, apala ni partangiangan ujung taon on, dipodakhon Ho do hasintonganMu tu tongatonganami. Paboa Ho Tuhan, na gabe memperlengkapi ngolunami songon angka na porsea. Manampuhon taon 2022, manjalo taruhon i. Asa gabe tau panasirohaon di bagasan huria, di ngolunami nang di ganup hami marsadasada. Tuhan, sude keterbatasan, kelemahan nami na sataon bolon on, asi roham, marpamuati roham di hami. Tuhan, unang jolo taba hami di taon on salelengi so marparbue na denggan hami. Alani tontu pasupasu Jesus Kristus, i ma jaminan di haluaon las ni roha. Di ngolunami manjalo taon na imbaru, antong paborhat saluhutna di bagasan pujipujian marhitehite Kristus Jesus. Amen. Huria ni Tuhanta, tapuji ma Debata, marende hita jala las ma antong rohanta pasahathon endeenta songon sorha ni ibadat. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, Tuhannami. Amen. Rap ma hita di tangiang Ale Amanami na di banua ginjang. Ale Amanami na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata, jala mulak ma hamu di bagasan las ni roha. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Ma di hita saluhutna, jala las ma rohanta.